vaimväljal on tähtis teada informatsiooni, kui palju sul parasjagu palud saame saades. Et hetkel sõdurid teevad see tänapäeval selliselt, et nad üritavad mänuks hoida palju padruid alles. Aga intensiivses laiga olukorras tihti see informatsioon võib meeles minna. Ja kui teie padruid alles alles on väga väike ja ootamatu rünnaku puhul käib tühi lõps, siis see võib maksta elu. Ja selle probleemi meie seade lahendakski, et see annab teile ülevaate, palju teile paras ja kumu on alles. Et enne näiteks tegevuse alustamist, või enne rünnaku sooritamist teate igaks, et saame vahetus teha. See aitab kokku hoida aega ja ennetab võimalik kokku.